Wi-Fi hefyd sydd yn ymuno ni ar y Zoom hefyd, bore da i chitha hefyd. Gadewch ni offrymu ein moliant i Dduw a chyflwyno'n hunan iddo. Fe ddechreuwn gyda yr emyn gyntaf, a dwi'n meddwl bod Rhys yn mynd i ledio yr emyn. Diolch yn fawr, Rhys. Cyd garnwn y trydydd emyn. Agorwn ddrysau mawl i bresenoldeb Duw. Pan fydd ein calon ni'n y gan, ei galon ef a'n clyw. Creawdwr nerthoedd byd, ef fe, gynhaliwr bod, yw'r un a rydd i ninnau nerth i gan ei can ei glod. Heilion ei llawn y tad, pob enaid tlawd a'i gwyr. Ei dyner air a'i dirion ras a ddenau'n serch yn llwyr. Mae cenedlaethau'r nef, pob cenedl a phob gwlad, a'r creuad oll yn chwyddo'r gerdd o fawl i diwr sy'n dad. Cyd ganon y trydydd emyn. Darlleniad heddiw o'r Efengyl yn ôl Mathew, yn gyntaf o'r drydydd benod, ac yna y drydydd o'r adnodau 1 i 6 ac yna y drydydd adnod ar 10 hyd yr ail ar 15. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan Fedyddiwr gan bregethu'r genedwri hon yn anialwch Judea. Ydy farhewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Dyma'r hwn y sonwyd amdano gan y proffwyd Esea pan ddwedodd llais un yn galw yn yr anialwch. Paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Roedd dillad Ioan o flew camel a gwregus o groen am ei ganol. A'i fwyd oedd locustiaid a mel gwyllt. Yr oedd trigolion Jerusalem a Judea i gyd, a'r holl wlad o amgylch yr Iorddonen, yn mynd allan ato, ac yn cael ei bedyddio ganddo
yn afon Iorddonen gan gyffesu eu pechodau. Yna daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen at Ioan i'w fydyddio ganddo. Ceisiodd Ioan i rwystro gan ddweud, "Mae fi sydd ag angen fy mydyddio gen i ti, ac awi ti yn dod ata fi." Meddai Iesu wrtho, "Gadi hyn fod yn awr, oherwydd fel hyn y mae'n weddus i ni gyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn." Yna gadodd Ioan iddo ddod. Bydyddwyd Iesu ac yna, pen gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo a gwelodd Ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, "Hwn yw fy mab, yr anwylid, yn ddo ef y rwyf yn ymyfrydu." Ac yn olaf, gan ddarlluniad o'r ail bennod ar ddeg, eto yn y fengil yn ôl Mathew. Ymen chwe diwrnod, dyma'r Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Ioan ei frawd, ac yn mynd â hwy i fynydd uchel o'r neilltu. A gwedd newidwyd ef yn ei gwydd nhw. A disgleiriodd ei wyneb fel yr hael, ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. A dyma Moses ac Eleias yn ymddangos iddynt, yn ymddiddan ac ef, a dywedodd Pedr wrth Iesu, "Arglwydd, y mae'n dda ein bod ni yma. Os mynnu, gwnaf yna dair babell, un i ti ac un i Moses ac un i Eleias." Tra roedd ef yn dal i siarad, dyma gwmwl gola yn cysgodi drostynt, a llais o'r cwmwl yn dweud, "Hwn yw fy mab, yr anwylid. Yn ddo ef y rwyf yn ymyfrydu, gwrandewch arno." Byddai di bendith Duw bod ar y darllen a'r gwrando o air. Mae'r dan dwi'n hoffi fwyaf. Oes adnod, sy'n yna o'r hynny. Oes. Fi gyda'r ffoen nhw. Mi fydd pawb yn clywed sawl adnod yn eich ymlaen. Felly fydd yn ei newa hynny. Nawr, mae'n diwrnod special heddiw. Beth sy'n digwydd heddiw? Sul y Llyfrau. Ie. Byddwch chi'n ddiddor yr un peth? Cofiwch edrych ar ôl dad heddiw. Dyna fod, wedi trio dweud wrth ymhant yn hyn, ond wedi ddim os nec yn wlando. Ond dyna ni. Oes gennych chi gynlluniau heddiw? Oes special i dad? Nag oes. Efallai fyddwch chi datgelu cyfrinachau eraill. I gael chi'n dimlo sydd yn annoi'n un ar dad. Oes yna rhywbeth sydd ddim cweit yn plesio? Plis, dwi'n meddwl, efallai bod ti am wneud rhywbeth. A cofio bod ti yn mis ffrindiau. Felly, paid o bod ofyn. Felly, gyda ti da perffaith i gwybod. Ia. Oes yna bethau da am dad? Yn ti sôn chi bach, mae dad yn wneud yna. Gysuro ni. O, mae hwnna beth yn fyrddi. Gysuro. Felly pan da ni'n drist, mae dad yn helpu. Ydy. Rwy'n arall? Plis? Falle fod ti am beth yw'n fath? Dwi'n neud chi gwerthu? Neud chi gwerthu. O, mae hwnna'n beth pwysig, a mae ddau beth yna. Chwerthu a cael yn gysuro da dad. Y beth andros o bwysig. A mae rei lot o breser i dad a gallu gwneud yn ddau hefyd. Reit, mewn munud, fyddai'n deud sori i'r plant mawr sydd wedi olygu hwnna. Ac dwi am sôn am bedydd Iesu. Ac yna ddyn i ddod oedd wedi gydyddio Iesu. Oedd o byth yn torri mlaen. Byddwch? Oedd o'n bita pryfed ac yn gwisgo dillad o groen camel. Dyma darlun ohono fo. Yn debyg o rhywfeigl y plant rhyw amser maith yn ôl. Mae'n dîm rhywbeth, ynddo? Ydych chi wedi gweld rhywun sydd wedi'n torri wall?
Dwi'n ac yn cadw i bar fel hir, ond ydych chi beth i gweld rhywun yn bit o pryfed na fi. Nawr, ydych chi'n cofio beth ydych chi'n gwybod? Ddisawlwyd. Dwi'n gwybod pam yna ddisawlwyd ar eilwyd yn amser maith yn ôl yn dweud. Ydych chi wedi gweld beth ydych chi'n dod o pawb yn amneidio neu nodio yna. Addyrchol, addyrchol. Wel, ni am sôn yn byr iawn beth yn llawr amser fe ni. Am beth i gwylo am dyma Iesu yn cael ei fyddeidio. Wel, oedd ysbryd Dyw yn dod i lawr fel colomen yn glanio arno. A dyma llais o'r nefyn yn dweud hwn ydy fy mab anwyl i. Mae wedi fy mhesio i'n llwyr. Y tad, y mab, a'r ysbryd glan. Dyw, Iesu, a'r colomen yn dŵr at ei gilydd yna fe. Felly mae gennym ni llais Dyw, mae gennym ni'r ma, Iesu, a mae'n egolomen sydd yn cynrychioli yr ysbryd glân. Felly mae'n tri ffeth yn dod yn un yma fe. Tri pherson yn dod yn un. Fydwch chi'n feddwl am rhywbeth lle mae tri sy'n hollol wahanol, sef tad, mab yr ysbryd glân, pethau gwahanol yn gallu bod yn un. Na, beth anodd. A mae'n gwestiwn anodd i ni gyd ceisio esbonio tri pherson yn un yn dydy. Ond yw'n falle meddyliwch am fanner Cymru, beth sydd â ni yn awyr, sy'n wyn, yn y dir, sy'n goch, sy'n wyrdd, yn y ddraig yn y canol, sy'n goch. Felly, tri pherson yn un, sydd un fanner yr allan. Ond, dwi am trio tric rhywun. I weld os da chi, os dwi'n gallu esbonio'r ffeindod i chi, y tri ffeith yn un yma. Mae'n eich eisio iawn. Ydych chi'n clywed to i fi? Ie? Mewn munud, efallai fyddwch chi'n gallu gweld eder yn codi o'n fanna. Mae'n rhaid i fi fod yn ofalus. Rwy'n iechyd o diogelwch. Felly gweld, ydych chi'n mynd i agos y stêm o'r agen yn ymwneud i'r gwyb. Ys gen i fi fan hyn dŵr, sef holi chi'n dde. Mae'n glasus, da ni angen dŵr yn ydydan. So mae gennym ni stêm o fan hyn, mae gennym ni dŵr holi o fan hyn. Mae gennym ni rhywbeth arall i ddweud, y trydydd peth. Ydych chi fel yn sgen i? Ie, da ni iawn. Dyna ni'n mynd ysg gen i fan hyn. Gwyd ni'n poen i fod yma, fe sy'n fawr yn datmau cyn i gyda a gallu dangos i chi. Ond wir, mae'n ei ia yma. Felly, y hwn yn rhywbeth caled. Swn ni'n meilio taflu o swn ni. Dyw'r sy'n digwydd. Swn ni'n dewch brifo, fe sa. Chael eich pleisio. Swn ni'n taflu hwn yna chi. A i ddim wneud. Fyddech chi'n cael eich glychu? Y petaw ni'n reid ymhen yn hwn yma, dyn ni'n gallu cael ei llosgi. Felly tri effaith gwahanol, ond beth yw'r peth sy'n gyffredin? Dŵr. Ydy. Felly ceisiwch gofio hynny. Mae wers bwysig bod posib cael tri ffer. Sy'n gwbl wahanol, ond eto yn perthyn yr un peth. Y holig, y soled, yr ager, yr stedd. Yna ni. Wel, mae'n hyfryd o'ch gweld chi, a diolch i chi am rando, ac am at y cwestiwn. A hefyd, diolch i chi am beidio llad ar dad. Ynde, o dwi'n mynd am gaf, dwi'n siŵr chi'n sôn pan ti yma heddiw, dwi'n sydd yn cael digon o ffyrdd o lad ar dad. Ond yma. Diolch i chi, a mwynhewch yr ysgol Sul.
Felly, parhawn ein addoliad drwy ganu yr emyn 613, elfed CPR geiriau o arglwydd Dduw ein tadau, ein crai gan twyr wyt ti, o gogoneddau eto, dy enw yn omni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na rhodio'n llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes, ac yn y blaen. Rhif yr emyn 613. Arglwydd yw ein tad nefol a chariadlon. Llanw ein calonau a chariad teg atat. Diolchwn i ti ar y diwrnod arbennig hwn am gyfraniad tadau i'n bywydau. Diolch am ei cariad, ei harweiniad, a'i cefnogaeth. Ei hymdrechion wrth fagu a dysgu ei plant. Bendithio pob tad ar ddear hwn, roeddynt yn nerth a'th doethineb. Helpa nhw i fod yn enghreifftio o gariad, tosturi a chryfder, ac i fyw eu bywydau mewn ffordd sy'n arddangos dy gariad di. Heddiw, gyfynnwn dy fendithion arbennig ar y rhai sy'n hyreithu o golli eu tadau. I nefer mae heddiw am fod yn anodd, neu rhai nad ydynt wedi cael perthynas agos o'i tadau. O arglwydd llanwar bwlch hwnnw, gyda'r bresenoldeb cariadus, dyr o gysur a gobaith i'r rhai sy'n mewn angen. Arhoswn am ennid mewn distawrwydd, er mwyn i bob un ohonom, y ffrymu gweddi bersonol. Ar y sil y tadau hwn, cofiwn hefyd dy gariad di fesur fel ein tad nefol, yr un sy'n rhoi heb fesur ac sy'n caru heb ymonau. Rwy'n i galonau diolchgar ac ogored
i werthfarogi a dathlu'r rhoddion, y derbyniasom gan ein tadau dearol a godi wrth i ti. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn a'n dysgodd i ni weiddi, ei weddio trwy ddweud ein tad. Addoliad gyda emyn o eiddo Eifion Wyn, rhif yr emyn 197. Molwn di o ddiw ein tadau, uchel wyl o foliant yw, awn i mewn i'r byth a diolch ac y ffrymwm ebyrth byw. Cofiwn waith dy ddwylo arnom, ath am ddiffyn dros ein gwlad, tithau oedd preswylfa sanctaidd, gwel a derbyn ein marhad. Ti a chariad tad yn ceraist yn yr oesoedd bore draw, o dywyllwch i oleini, fe tywysaist yn dylaw. Cawson ni bob ym mhob cenedlaeth fel denw'r gadarnio'r, cysgod gwell na'r bryniau uchel ac na chedyrn doniar donau'r môr. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 197. Thank you.
wrth i ni ddod yn cyd ar sil y tadau, fe'n atgoffir am yr effaith ofn y mae'n tadau daearol wedi'n cael ar ein bywydau. Ond dyddiau cynharaf mae'n tadau wedi chwarae rhan allweddol wrth lunio pwy ydyn ni a sut yr ydyn ni'n gweld y byd o'n cwmpas. Eto, wrth i ni deithio trwy fywyd, mae'n safbwyntiad tuag at ein tad yn aml yn newid, sydd yn ei cael ei grynhoi yn berffaith ac yn smala iawn gan Mark Twain. Pan oeddwn yn fachgen, 40 oed, roedd fy nhad yn ffŵl, bron allwn oddef fod o'i gwmpas. Ond pan ddes i yn 21 oed, bum yn rhyfeddu faint oedd yr hen ŵr wedi dysgu mewn 7 mlynedd. Bellach, dwi'n 102 oed ac rydw i'n edmygu fy nhad fwy nag erioed. Ond beth am yr edmygedd y ffordd arall yn dod o'r tad i'r plentyn? Pan mae mab yn clywed fod ei dad yn ymyfrydu ynddo, mae'n foment fawr yn dydi. Mae pawb yn falch o dderbyn cymoliaeth neu cael yn cysuro fel glywson ni gan Gweno. A mae cael gwybod bod ni wedi plesio yn fraint. Pan oedd dad yn bles gyda fi pan yn blentyn, mi fysa fo'n dweud, da was, da was. Gallai glwyd o rwan. Fel plentyn y 70au, roedd derbyn clod yn beth pryn, ac o'i herwydd yn gofiadwy ac yn foment i'w thrysori. Os oedd gan fy nhad moto neu ddihareb, efallai, nid da lle gellir gwell fasa hi. Mae plant heddiw i gweld yn cael clod bob stitch yn dydy. Ac efallai plant y gorffennol ddim cweit digon. Wn i ddim, ond am ar ôl hynny heddiw. Ond mae yna sawl gair yn y Gymraeg sydd yn rymus o ran ei heffaith arnom ni. Ac yn creu cynhesrwydd neu ymdeimlad y mer yn esgyrn. Hiraeth yn naturiol yn un ohonyn nhw. Mae heddiw i nifer ohonom ni yma gan gynnwys fy hun yn ddiwrnod o dimlo hiraeth, o golli tad. Ond mae'r gair ymyfrydu yn cyfleu cynhesrwydd, cariad. Mae gair arall, sef anwyl ac anwylyd, yn air arall, hyfryd. A hoffwn fyfyrio heddiw ar y cynhesrwydd yna. Grym y geiriau. Ac hoffwn fyfyrio'n benodol ar y siampl berffaith y cawn ni o'r Beibl, o dadolaeth ein tadnefol, a'i berthynas a'i anwylyd fab Iesu Grist. A trwy'r rhwymyn dwyfol hwn, cawn gipolwg ar ddymder cariad tad, a'r pleser dwys y mae'n ei gymryd yn ei blentyn. Awn felly, yn ôl mewn amser, a ddigwyddiad ar lanar yr Iorddonen. Wrth gwrs, mae'r hanes yn adnabyddus i ni gyd, ond gai ofyn i chi, edrych ar y olygfa sydd yn dilyn, fel pe bai chi byth wedi clywed yr hanes. Rwy am i ni gyd brofi yr foment o'r newydd, ac i ystyried pa mor wefreiddiol yw'r hyn sydd am ddigwydd. Mae Iesu bellach wedi cyrraedd 10 oed, a mae'n penderfynu teithio yr holl ffordd o Galilea yn y gogledd, reit yng ngogledd o wlad, i weld dyn rhyfedd iawn o'r enw Ioan, Ioan Fydyddiwr, yn Judea. Dyn wedi ei wahanu o gymdeithas ac yn byw yn anialdir y de, yn bwyta locustiaid, fel oeddwn i wedi sôn wrth yr plant, a mel, byth yn torri wall, dillad o groen camel. A petai o'n cerdded trwy ddrysau'r crwys y bore yma, fysa ni'n cael sioc ein bywydau. Roedd yn arfer gan Ioan ymgymryd a ddefod rhyfedd, anarferol, soffa chi,
o fedyddio ar lan ar Iorddonen. I'r ddewon roedd y molchi am drochi fel arfer neu yn ddefod yn gyffredin, ond nid fel hyn. Mae rhywbeth am y bedyddio yma sy'n wahanol. Roedd o'n unigryw, gyda'r pwyslais ar y gair edifeirwch, ac yn ddiddorol fel yn cael ei weld fel ymbaratoad tuag at ddyfodiad y Mesia. Mae'n debyg roedd bedydd Iowan yn denu cannoedd os nad miloedd o bobl, a wedi dod yn enwog ymlith pobl Judea a Jerusalem. Roedd hyd yn oed y Phariseiaid a'r Saduceiaid wedi mynd i gael spec ar y bedydd yma. Cawson nhw andros o bryd o dafod fel y gwyddoch chi o'r efengil am fynd. Fe gelwyd yn epil gwiberod gan Iowan, a dyma nhw'n gorfod gadael. Yn yr ysgrythyrau, does dim sôn am neb o'r Samaria yn mynd yna, so neb o'r Galilea yn mynd yna yn y gogledd. Felly roedd taith un gŵr o Nazareth i weld yn rhyfeddol mewn sawl ffordd. O'r cannoedd oedd yn mynd, Iesu yw'r unig un sy'n cael ei enwi yn yr ysgrythyrau. Ac yna, yn yr ymddangosiad, yr lanar Iorddonen, ymhlith y tyrfaoedd, mae fel bod Iowan yn cydnabod mai nid dyn cyffredin mo Iesu. Mae bresenoldeb yn y foment honno fel rhyw brofiad ysbrydol, arallfydol, o ddwyfoldeb ac arwyddocad cyfareddol. Mae Iesu yn cyflwyno ei hun, Iowan i'w fedyddio. A be mae Iowan yn wneud? Mae'n gwrthod. Yn syth mae'n sylweddoli nad yw ef yn deilwng o wneud dim o'i fath i Iesu. Mae'n gwrthod gwneud hynny gan fyny byddai'n treitiach i Iesu i fedyddio ef. Mae hyn wir yn peri pembledd syndod i Iowan fedyddiwr. Nid rhyw wyleithdra ffals sy'n gennym ni yma er mwyn bod yn barchus tuag at rwy'n, ond rhyw ansicrwydd ynglyn â pha mor briodol ydi o i yngymryd ar bedydd. Mae fi sydd ag angen fy mydyddio gen i ti, ac awy ti yn dod at y fi. Diolch i'r drefn, nid yw Iesu yn cymryd unrhyw sylw o wrthodiad Iowan. Mae yna bendantrwydd yma gan Iesu. Dyma'r alwad sydd rhaid i ddilyn. Dyma'r ddeddfod mae'n rhaid ymgymryd â hi er mwyn gwneud pob dim yn gyfiawn. Dwi'n hoff iawn o gyfieithiad William Morgan pan mae Iesu yn ei dweud be mae'n dweud nesaf. A mae o'n llwyddo yn y frawddeg honno i ddarbwyllo Iowan fedyddiwr. Dyma'r adnod. Gad yr awr hon, canys fel hyn, y mae'n weddus i ni gyflawni pob cyfiawnder. Un o'r pethau anoddaf i'w deall, neu pethau mwyaf rhyfeddol a dweud y gwir, y peth mwyaf radical sydd gennym ni yn yr olygfa hon, yw yn yr hanes, yw pam fod Iesu yn derbyn bedydd y difeirwch. Doedd o ddim yn euog unrhyw bechod. Pan mae'n gybol a mynd i wneud rhywbeth, mae pobl amheus a drwg yn ei wneud. Pobl aflan, afiach, os mynwch chi. Nid oedd arno ef y difeirwch na meddiant. Ond dyma beth ni wedi dod i nabod yn ddiweddarach am Iesu. Ydy'r gostyngeiddrwydd. Dyma fo ymhlith y bechaduriaid. Mae'n rhoi ei hun yn aberth ac yn dangos ei hun yn waredwr i ni. Rhaid dweud dyma arweinydd ynde. Dyma fendigeidfran ein crefydd a'n ffydd ni. A fo ben bydd bont. Mae o'n esiampl i'n harweinydd gwleidyddol heddiw. Mae'n dangos sy'n ma wir cydgerdded gyda'r bobl. Fel y gwyddon ni, mae Iowan yn ildio ac yn bondloni ar y dasg o fedyddio'r Iesu.
Ac mae'r hyn sy'n digwydd wedyn yn gwbl arbennig. Gwbl, gwbl arbennig. A mae Ioan, ar dyfroes, yn cyfranogi ddigwyddiad sydd yn adleisio dros y canrifoedd a trwy cenedlaethau ac i ni heddiw, yn ein bedydd ac yn ein cred. Felly, dyma bedyddwyd Iesu ac yna pen gododd allan o'r dŵr, dyma'r nefoedd yn agor iddo. A gwelodd Ysbryd Duw yn disgyn fel colomen ac yn dod arno. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid, yn ddo ef yr wyf yn ymyfrydu. Felly mae Iesu yn clywed llais ei dad. Ac mae Ioan yn ei glywed hefyd. Dyma esiampl o dadolaeth berffaith. Un tad nefol ei berthynas a'i anwylid fab. Trwy rhwymyn ddwyfol hwn, camgipolwg ar y dymder y cariad syna rhwng y tad a'r mab, a'r pleser dwys sy'n bodoli yma. Caf hyn ei adleisio gyda'r trawsnewidiad o Iesu ar y mynydd yn y darlleniad gyna. Ond, y cwestiwn o'n i'n gofyn yn hyn ydy pa mae Duw yn penderfynu datgan i fod yn ymyfredu ar y foment honno. Wrth gwrs mae tad wastad yn teimlo yn agos at ei blant. Ond mae gweld mab yma yn cyflawni ei bwrpas neu alwedigaeth yn foment i'w thryfsori. Wrth gwrs, dyma oedd gychwyn gweinidogaeth yr Iesu ac wrth gwrs oedd y tad yn ymwybodol o hwnna. Mae'r ddigwyddiad hwn mor arwyd cael. Yn y foment hon, mewn cwta pump adnod, ceirbedydd ac hefyd daw tri pherson, y drindod yn un, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ynghyd â bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Crist, dyma gongylfeini ein cred. Am foment ynddo. Petai fy nhad yn fyw heddiw, mi fysa fy nhad wedi bod yn gant oed dim merched nesaf. Er nad oedd yn mynychu capal, fel mab y mans, roedd o'n ymfalchio yn yr etyfuriaeth ragorol y gafodd o. Roedd o'n hanesydd yn arbenigo yn y digwyddiad Protestannaidd ac yn benodol y Puritaniaid. Roedd ei barch at Cristnogaeth ac anghydffuriaeth yn amlwg yn weledol yn y tŷ, gyda llyfrau, darluniau ac yn y blaen. Y cwestiwn dwi'n gofyn i fi fy hun heddiw. Beth fysa fo yn ei feddwl ohono fi yma heddiw yn bregethu? Mi fyswn yn gwbl sicr y fysa fo yn ymyfrydu. Mi fysa fo yn eto yn hoffi dymuno cynnig gair o gyngor. Gallaf fi glwad yn deud nawr, cofia fod yn hyderus ac nid yn bryderus. Wn i ddim am hynny, ond dyna oedd yr hyn oedd o wastad yn dweud wrth ni. Ar ddydd i angladd, na'i byth anghofio'r diwrnod hwnnw am resymau amlwg, ond mi oedd o'n ddiwrnod mor arwydd y cael. I ddyn nad oedd yn arddel ffydd, cafwyd gan gwasanaeth arbennig, crisnogol, anghydffurfiol, traddodiadol, ac oedd o'n amlygu yn berffaith yr etifeddiaeth rhagorol da chi a fina wedi ei gael. Roedd nid ond un gweinidog yna, nid just un, ond tri o weinidogion yr hen gorff yn gwasanaethu. Y tri ohonyn nhw mewn ffyrdd gwahanol wedi'n cyffwrdd i ac yn gwbl allweddol i'r rheswm pam dwi yma y bore yma, ac yn falch ac yn ymyfrydu o allu deud fy mod yn Gristion ac yn aelod o'r eglwys hon. Y diwrnod hwnnw teimlo'n wefr arbennig o wybod fod fy nhad yn myned atref at y tad. A'i berthynas gyda'r tad nefol wedi arfer. Ar y diwrnod hwnnw, cefesina y cyfle, fel sawl diwrnod arall, i ymyfrydu yn ddynta. Dawas, dawas.
Gadewer i ni gofio heddiw am y cariad dofn, a'r ymfalchio sy'n gen ein tad nefol teg atom ni i blant. Ymdrechwn i rodio mewn i fuddod gan gyflawn ni'n galwedigaeth a dwy'n anrhydedd i'w enw. Ac fel mae'r tad nefol yn ymfalchio yn ei fab, byddwn ninnau yn dod o hyd i lawenydd a bod had yn ein berthynas ag ef, gan dyfu mewn doethineb a dealltwriaeth wrth ni deithio taith bywyd. I'r rhai sydd yn teimlo hiraeth heddiw, neu'n dioddaf tor perthynas a'i tadau dearol, cymherwch gysur yn y cariad diamod a diben draw eich tad nefol. Ef yw'r esiampl berffaith, a mae fereichiau ar led i'ch cofleidio, i'ch cysuro, fel ei blentyn anwylid. Awn oddi yma, wedi'n hysbrydoli gan y berthynas ddwyfol berffaith honno, ymdrechwn i adlywyrchu'r un cariad, fel plant i Dduw ac fel tadau daearol, gan adael etifeddiaeth barhaol i'r cenedlaethau i ddod. Er mwyn i anwyl enw. Amen. Gadewch i ni gloi ein haddoliad y bore yma gyda Rhif yr Emyn 662. D. Hughes Jones P.R. Geiria. Ymgrymwn ar glwydd gerdd all o'r lân, i ddeisif bendith ar yr oedfa hon, o tyred atom yn dyfendydd tân, fedydd tân, i buro'r natur a chynhesa'r bron. Doed gras ein harglwydd Iesu Gris yn hael a chariad Duw, un plith drwy'r ordyn had, a doed yr ysbryd glân i ganu'r gwael, y tri yn un, un hawlion ddinacad, ac yn y blaen. Rhif yr Emyn 662. Thank you.
arglwydd yw eintadau ein craig a'n twyr wyt ti. O gogonedda eto dy enw yn omni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na rhodion llwybrau'r groes gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. Er mwyn i enw ac yn enw y Tad, y Mab a'r Ysgrif Glân a fydda gyda ni oll o'r awr hon hyd byth ac yn hyd byth ac ymlaen. Amen.